Best Actor Negative Role. Intercollege, Second Best Editing. Second Best Film, Intercollege. Public Vote, First Prize. Yo, Team AB! E kouma zot trouve award la, li la. Malerezman, yer inn ariv enn bann an retar, bann problem teknik de kamera. Anfin, an gro, inn ariv enn bann sousi. Kot nou pa kapav vinn shoot avan le award ceremony, nou pa resi fer le proper intro. Zordi se enn zour apre, zordi le 12, yer ti le 11, e zot pe get video la le 12, le 13. Wi, be nou, la se mo oblize dir zot ki la nou pou al montre zot inpe kouma sa inn pase dan award night e kouma nou gagn sa konpetision la, ki so feelings, ki'nn arive, ki pa'nn arive, inpe an gro, montre zot inpe kouma sa inn pase. San pli tarde, les mo montre zot sa, parski I'm so excited to share this with you guys, because se zot ki fer nou gagn sa. Alor, san pli tarde, let's go! Kot nou la pou award zot partisipasion, zot kreativite e sirtou zot tous personel a enn size ki pe tous nou tou. Alor, bien sir, lonorab minis pou anons nou le gran gagnan ki finn al avek the public vote, kategori public vote. Le prix à la, le titre, c'est Vitesse. Le gagnant, c'est Boudan Abishai. Ouais! Ouais! Omwin la, mo trouv enn reaksion, enn award ceremony. Alor, nou pou pas li laparol pou li remersie tou bann dimoun ki bizin remersie, par exanp, kouma dan enn award, non? Felisitasion, hein? Mersi boukou. Felisitasion. Alor, zis pou dir ke, bien sir, nou, public vote category, premie pri, li al a Vitesse Boudan Abishai, e ki pe al avek enn shield, me egalman enn cash prize de 50 000 roupies. Sous vos applaudissements, bien, bien for, lekip, bien sir, ki pe vinn rezwinn Abishai. Bravo, bravo, lekip, parski enn fim kanmem, se enn teamwork, finn ena the storyboard, finn ena filme, editing, et cetera, casting osi, ki pa ti tro, tro evidan. Alor, enn ti mo, bien sir, kouma nou donn award, wi. Alor, toudabor, mersi tou dimoun ki'nn siport mwa. Sa award la, li pa zis pou mwa. Kouma li dir, se public vote award. E se lepiblik ki'nn vot mwa, enn lodians ki mo ena. E sa, se enn gran fierte pou mwa debout la, pou pran award public vote. Kan mwa, mo ti koumanse 4 an de sela, laz de 18 an, misie Duterne kone. E zordi, apre 4 an, mo vinn la, ek se lepiblik ki'nn vote, pli boukou vot. Sa vreman enn gran fierte. Mersi zot tou. Mersi mo lekip ki toultan ti la, inn krwar dan mwa, e nou realiz sa fim la. E mersi tou dimoun, mo fami, bann kamarad tou ki vinn la. Sa se pa pou mwa, sa se pou nou, nou fami. Mersi boukou. Mo panse bann pri la inpe derizwar. Le montan. Alor, mo pe koz ek Madam Nathoo la. Madam Nathoo ki sef de kabine, mo krwar nou bizin trouv enn bidze inpe pli konsekan. Pou set fwa si, non, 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 set fwa si mem. Hein? Alor, mo pe koz ek Madam Nathoo, mo panse nou bizin fer enn zefor. La, inn fer donk 25, 30, 50. Wi, nou bizin fer enn manier, nou fer enn zefor, nou bizin amelior sa pri la, set fwa si. E lane prosenn, nou ti met enn bidze de 300 000 pou tou le proze. Mo panse nou kapav pas a 500 000 pou tou le proze, donk zot pou kapav, parski zot fer nou enn gran, gran zouti de travay. Sa zouti la, nou bizin mintnan servi li. Mersi boukou, hein. Voilà, bravo, an tou ka, Abishai, nou, nou ti pou dir ou ena selman 18 an, hein, alor, petet nou 18 plis 4, nou pe fini konn nou laz, tou la. Voilà, an tou ka, aplodisman bien, bien for, ankor enn fwa, pou Abishai Boudan. E bien sir, enn mwayin pou propaz bann mesaz, se atraver bann zenn, bann zenn ki tre konekte, tou seki social media. E petet se sa bann zenn la mem ki pou partaz mesaz, ki pou partaz zot fim osi, parski zot inn gagn tou bann vot. Voilà, mersi boukou, Misie le minis. Alor, sinon, nou kontign avek Yo, Team AB, e la, vwala, vwala le gran, atansion, atansion, kraze. Le gran award ki nou gagne la zordi, se pa nou, se gras a zot ki nou gagn sa, se zot ki'nn vote, zot ki'nn vot pou nou, nou gagn sa rekonesans. Alor sa, li pa pou nou, li pou nou tou. Nou tou, nou, pa pou nou, li pou nou. Team AB an antie. E mersi boukou tou dimoun ki'nn vot nou, seki pa'nn vote osi, pa fer nanye. Vot la ti ase. Malerezman, nou pa kone konbien vot nou gagne, me nou gagn premie pri, se gras a zot. E gran mersi a lekip de prodiksion, lekip. Mersi a lafami Dako Production, ki pran bann drone shot pou nou, mersi zot mem. Ek seki pe deryer la, so frer zimo, nou pa enn sel parski frer de fer konfizion. Ek mersi boukou, zot inn vote. Ek nou kontign fer fim, nou kontign entertain zot. Ek mo trouv zot lasemenn prosenn pou enn nouvo video. Peace! Vwala seki inn arive, ek nou trouve ki nou resi gagn sa konpetision la. Inn pas bann interview, inn pou pas nou zordi lor MBC, savedir zordi move zour, savedir zour zot pe get sa la, nou finn pas lor MBC, bann interview inn fer. Anfin, se ti enn experyans formidab, extreman formidab, e tousala pa ti posib san zot. San zot, sa pa ti posib. Yer, mo'nn fer enn outro, be mo ti inpe fatige. Mo pa'nn resi exprim mwa bien, me zordi mo pran letan pou exprim mwa, pou dir zot enn gran, gran mersi, parski san zot, nou pa ti pou gagn sa, se nou, lafors se zot, ek public vote. E mersi boukou tou dimoun ki'nn vote ankor enn fwa. Ek mo espere ki nou kone nou pe fer bann sanzman lor sa channel la, kot zot pa pe tro dakor, enn de pa pe tro dakor, me nou pe fer sa zis pou amenn enn ameliorasion dan nou travay, nou fer boukou plis film, zot trouve bann konpetision de swit, nou pe fer tousala. Nou pe fer sa pou le bien, pou fer zafer le pli gran. Nou kone zot kontan get bann video komedi, lot sort. Me nou pa pou desevwar zot, hein. Nou pou fer enn tre biento. Kapav pa semenn prosenn, semenn answit, nou pou fer enn. Nou channel pou zot kapav, pou zot konze, bann lekol, zot kapav kas zot stres, relax zot. Me le gro travay pe fer, ena bann gro, gro proze pe vini, bann film mem pe vini. Alor, mo espere zot pe krwar dan nou, pa, ena enn de petet unsubscribe, tousala, me tousala, li form parti ladan. Nou la pou entertain zot, nou travay se entertain zot, nou pou kontign entertain zot tan ki nou kapav, e mersi boukou pou le sipor, mersi boukou pou le vot ki nou donn nou. E mersi, mersi, apart mersi, e se nou award, hein, se nou award, se pa pou mwa, pa zis mo lekip, se nou, le fami Team AB an antie, le fami le pli gran sur YouTube, strongest family. Mo pena mo pou exprim mwa, zot pe konpran mwa, se enn emosion extraordiner. E apart mersi, mo pa dir non, me nou enn fami, nou'nn gagn li, strongest family on the internet in Mauritius, le pli gran fami YouTube dan Moris. Wi. E mo kontan zot, mo kontan zot, e mo trouv zot lasemenn prosenn pou enn nouvo video. Peace!